Aleyküm, ürmetli teleseyirciler! Haberler vaqtı. Studiyada men, Alime Kaybulayeva çalışam ve bugün yayınımızda böyle malümat. Bağçasarayda eki yüzge yaqın insannıñ kemiklerini ğayrıdan kömdiler. Aqmescitte gençler arasında güzellik ve istidat konkursı keçirildi. Cürçi rayonınıñ Snegerövka köyüniñ sakinleri yaramay qoquğan suvnı içip olamaylar. Qırım müendislik-pedagogika universitetinde ananeviy Açıq qapılar künü merasimi keçti. Bağçasaray rayon memuriyetiniñ başı Vladimir Udahin işten boşamaq aqta ariza yazdı. Bu aqta bugün öz Facebook saifesinde Qırım Cumhuriyet başı Sergey Aksönov haber etti. Yolbaşçı işten ketmekniñ sebeplerini de belgiledi. Avalelerniñ yarısı atta baqılğanı yoq, becerilgenler ise ne mantıqqa, ne de başqa şeyge yaray. Bu birinci nevbette Bağçasaray rayonınıñ işine ait. Bundan ğayrı, belediye teşkilâtınıñ hadimlerine aylıqlar boyunca eski borclar tölenmegenine baqmadan şimdi endi yañı borclar qoşuldı, dep yazdı Aksönov. 2018 senesi baarde Qırımda ava limanınıñ yañı terminalı çalışıp başlaycaq. Obyektte müendis bağlarınıñ montaj işleri devam etmekte. İçki işler endi 80 fayızğa azır, qurucılıq işlerini Qırım başı Sergey Aksönov ziyaret etti. Bizim mühbirimiz Safiye Şukurova bu yerde bulundı ve obyektniñ adresini bildi. Mında gece-kündüz üç biñge yaqın qurucı ve yüzden ziyade tehnika çalışa. Yañı terminal Qırımnıñ eñ büyük leyhasıdır. Yarımadada böyle miqyasda işler daa alıp barılmağan edi. Bir yıl içinde yapılğan işler ayrette qaldıralar. Kerekli on dört nezaretten qurucılar on ekisini keçtiler. Stepень gotovnosti, kak vı vidite, vısokaya. Oçen mnogo protsessov zaparaleleno. I fotografii, kotorye mı predostavlyali vam na vhode, dlya togo, çtoby mojno bylo sravnit dekabr proşlogo goda i dekabr etogo goda, oni yavno pokazyvayut to, çto podrâdçik horoşo organizovan, koliçestvo raboçih na ploşçadke dostatoçno, tehnika na obyekte, oborudovaniye vsё prişlo, poetomu so vsey uverennostyu mogu zayavit, çto Leto 2018 goda mı vstretim v novom aerovokzalnom komplekse. Bu Rusiyeniñ eñ yahşı ve eñ büyük avaliman kompleksidir, dep bildirdi Qırım Cumhuriyet başı Sergey Aksönov. İşler keyfiyeti kerek derecede. Binada endi ekskalator çalışa, o şimdi tek qurucılarnı taşıy. Amma baarde bu yerde endi birinci yolcular kezecekler. Zdes ne stıdno budet v etom aeroportu prinât mejdunarodnıh turistov, naših rossiyskih turistov, to est i prosto passajirov, kotorye priletaют. Vot yedinstvennyy takoy obyekt, kotoryy bez suçka, bez zadorinki idet. Vse momenty raboçiye reşayutsa operativno. Voobşe vse meropriyatiya sinhronizirovanı i dolžnı bıt gotovı odnovremenno, to est kak bı i vvod v ekspluatatsiyu, i soputstvuющая infrastruktura. To est odno bez drugogo, to est kak bı funksionirovat normalno ne smožet. Poetomu vse bez isklüçeniya bücetnıye meropriyatiya dolžnı vıpolnitsa v srok odnovremenno s okonçaniyem terminalnogo kompleksa. Aqmescit ava limanında Avropada eñ büyük yeşil divar olacaq aerovokzal kompleksiniñ yeşillikleri güllemegen tropik ösümliklerden ibaret olacaq. Divar tamçılar şekilinde suvarılacaq. Эта stena больше tısyaçı şestsot kvadratnıh metrov. Ona 110 metrov v dlinu, 15 metrov v vısotu. Te lüdi, kotorye budut priletat, oni budut çuvstvovat srazu takoy duh vserossiyskoy zdravnitsı, kotoryy budet naçinatsa vot zdes pryam v aeroportu. Takogo ozeleneniya krupnogo ni odin aeroport Rossii ne poluçal. Mı delaem neskolko aeroportov, tak uş vışlo u nas god aeroportov, no etot budet unikalnyy. Bugün ava limanğa timsal taşığan adres berildi. Aqmescit ava limanınıñ yañı terminalı Vossoyedineniye meydanı bir adresi boyunca yerleşecek. Yañı terminal bir yılda altı yarım million yolcuğa hızmet kösterecek. Safiye Şukurova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Yedi Quyu rayonında gaz patlav neticesinde bir insan zararlandı. Bu aqta Qırım Fevqulâde vaziyet nazirliginiñ baş idaresi haber ete. Patlav bugün saba Qaçan köyünde Çuba soqağındaki mesken evde yüz berdi. Bu yerge yanğınğa qarşı hızmetlerniñ hadimleri, Krımgazseti acele hızmeti ve tez yardım brigadası keldi. Patlav neticesinde bir insan zararlandı ve üç pencere, oda arasındaki bölme yıqıldı. Diger odalarda yaşamaq mümkün. По прибытию к месту чрезвычайного происшествия было установлено, что взрыв газовоздушной смеси произошел на первом этаже в помещении кухни. Мужчина 1938 года рождения получил ожоги первой и второй степени. Сотрудники пожарно-спасательной службы оказали помощь в эвакуации до автомобиля скорой медицинской помощи. И позже он был доставлен в Керченскую городскую больницу. Bağçasarayda eki yüzge yaqın insannıñ kemiklerini ğayrıdan kömdiler. Olar federal Tavrida trassası qurulğan yerde Tunç devir kurganı territoriyasında tapıldı. Rusiye İlimler akademiyasınıñ arheologları aytqanına köre, kemikler musulmanlarğa ait. Yigirmiden ziyade Bağçasaray sakini islâm dini qanunlarına boyunca öz ecdatlarını kömdiler. Bu qıyın oldı, çünki kemiklerniñ yaşı 300 yılğa yaqın. Er kesniñ şahsiyetini belgilemek qolay olmadı. Buna baqmadan, episi musulman adetleri riayet etildi. Bu Bağçasaray halqın, musulman din qardaşlarımız bu 40 Azizler mezarlığında kömülgen ediler ve şimdi de yol çalışmaları sebebinden bu qabirlerden bu insanlar alındı ve biz de bir dua oqup bu mevtalarımıznı, keçmişlerimizni duanen kene topraqqa qaytarmağa niyetlendik ve Allahu Teala dualarımıznı qabul etsin inşallah. Rusiye İlimler akademiyasınıñ Yaniran arheologlarınıñ araşmalarına köre, bu yer tunç devirge ait kurgan olmaqtan ğayrı, orta asırlardan soñ musulman mezarlığı olğan. On dörtünci, on beşinci asırlarda mında 40 Azizler adlı musulman mezarlığı yerleşe edi. Tavrida yolunıñ qurcılığı sebebinden o qazılğan zonağa rast keldi. Endi proyekt boyunca bu 40 Azizniñ çeti yolğa tüşti. Ölen olğanı içün bu kemikler hor olmasın, yollarda sepilip cürmesin dep toplaşıp, bu mezarlıqnı öyle yerleştirip, 40 aziz yerlerge birerge toplayıq. Bir ay devamında bu endi ekinci ğayrıdan kömüv oldı. Keçken sefer 25 insan kemikleri kömülgen edi. Bugün de tapılğan kemikler islâm şartlarına uyğun kömüldi. Mında Bağçasaray rayon memuriyetiniñ vekilleri, aqsaqallar ve yerli cemaat erbapları toplandılar. Отдельные слова благодарности я хотел бы сказать тут нашим археологам, которые действительно, да, это довольно-таки щепетильный труд. Вы уже видите, в каждом пакетиках они стараются собрать, чтобы ни одна, никакие останки, чтобы не остались. Они действительно знают свое дело, и огромная им благодарность, как от всего, наверное, крымско-татарского народа, от мусульман и меня лично. Öz keçmişini bilmegen halqınıñ kelecegi yoq. Bağçasaraynıñ aqsaqalları da bu sözler ile razılar. Ğayrıdan kömüv ise eñ doğru ve optimal qarar oldı. İslâm dinimizde böyle qabirleri saqlamaq, añmaq boynumız borc. Allah Teala bizni buyurğan. Bugün de bugün mına bu yerlerde bizim dedelerimiz, baba dedelerimiz 200 yıl keçken, 300 yıl keçken. Bularnı bizim bir vaqıtta unutmamaq kerekmiz. Eskiden 40 Azizler mezarlığı yerleşken territoriyanı Qırım musulmanları diniy idaresine bermek planlaştırıla. Ayşe Şulakova, Asan Zivadinov, Millet içün. 8 yaşlı Yunus Emirovğa acele operatsiya yapmaq kerek. Hatırlatamız, bala Marşala Jukova tarafta qartanasınen yolnı keçken vaqıtta qazağa oğrağan edi. Qartana şu yerde elâk oldı, oğlançıqnıñ alı ise stabil ağır. Keçken afta devamında o endi üç operatsiya keçirdi. Yunusnıñ anası balanı bir özü terbiyeley. Biz pervasız qalmağanlarğa muracaat etemiz ve bu qorantağa qoluñızdan kelgen qadar yardım köstermege rica etemiz. Para keçirmek içün ekranda rekvizitler berile. Yaramay qoquğan suv eski suv sisteması Curçı rayonınıñ Snegerövka köyüniñ sakinleri böyle suvnı içip olamaylar. Filtr suvnıñ keyfiyetini az olsa da eleştire, amma qoquğa qarşı bir şey yardım etmey. Bu vaziyetni bizim mühbirimiz Ayşe Şulakova ögrendi. Основной фильтр, который был поменен буквально 2 недели тому назад. Вот он в таком состоянии. Снегиревка köyüniñ sakinleri filtrlerni deñiştirip yetiştirmeyler. Olar da er vaqıt yardım etmeyler. Filtratsiyadan soñ suvda evelki kibi qoşulmalar qala. Böyle suvnı tek insanlar degil de ev ayvanları bile içip olamaylar. Suv baqıştan temiz olsa da, lâkin onıñ qoqusı yaramay. Yerli sakinler aytqanlarına köre, köyde 6 yıl evelsi skvajina qazıldı. Andan serovodorod ile suv çıqa. Lâkin borularnı deñiştirip oturmadılar. Olar da sovet devirinden qaldılar. Много прорывов, где очень халатное отношение. И получается, собирается лужа, оттуда пьет и скот, и инфекция вся там. И воду на ночь выключают. Раз выключена вода в трубах, вода уходит, и с лужи вся эта вода уходит обратно в трубы. Утром включается скважина, и все это подается. жителям для питья. Snegirövka sanki tsivilizatsiyadan üzülgen. Adamlar evlerini satıp olamayıp, olarnı sadece qaldırıp keteler. Ne yollar bar, ne de tabiy gaz. Suvnıñ keyfiyeti de yahşı degil. Krandan aqqan suvnı tek hocalıq maqsadlarda qullanalar. İçilgen ve aş pişirilüvi içün qullanğan suv ise başqa köylerden ketirile. Вот вода, которую мы пьем. Это вода привозная. Мы привозим ее 15-20 километров с других сел. Ну вот, и закончилась вода, потому что мы не успеваем ее привозить. Это очень накладно. Qıyat köy şurasınıñ reisi Anatoliy Kolesnik iş yerinde yoq edi. O, Aqmescitte toplaşuvda dediler. Amma telefon vastası ile vaziyetni tefsir etmege red etti. Будут ли меняться трубы здесь и прочее, вот чтобы решить проблему э, села Снегиревка? Еще раз наберем. Он сбросил. Tekrar telefon etkenimizde ise atta cevap bergeni yoq. Curçı rayon memuriyetiniñ başı Yelena Krestyanинова ayttı ki, bugün suv sistemasınıñ kapital tamiri boyunca cumhuriy investitsion programma çalışıp başladı. Qıyat köy şurasına baqqan eki köy bu programmağa endi qoşuldı. По Снегиревке там в 2011 году была благоустроена скважина, которая подает сейчас воду. Но пока проект еще по Снегиревке не делали, это в перспективе сельского совета, поэтапно вот он делает большое село Островское, Мельничное, теперь у него будет Снегиревка. На сегодня, чтобы улучшить качество воды, обеззаразить все, что там есть, мы проводим хлорирование два раза в год. По Снегиревке 20 июля этот процесс был произведен. Snegirövka köyüni cumhuriy programmağa qoşmaq içün leyha smeta vesiqalar ve qarar olmaq kerek. Çünki tamam anda obyektler seçile ve olarnıñ kelecegi belgilene. Ayşe Şulakova, Muhammed Nestorov, Millet içün. Qırım müendislik pedagogika universitetinde ananeviy Açıq qapular künü merasimi keçti. Adetince tedbir kontsert ile başlandı. Soñra abituriyentlerge 2018 senesi aliy tasil yurtuna kirmek içün qaideler ve zenaatlar aqqında tarif ettiler. Em de abituriyentlerge universitetniñ inkişaf tarihı ve onıñ şekillenüvi, oquvnıñ qaideleri ve usulları, em de mezunlar işke kirüvi aqta malümat berdiler. Aqmescitte Çempionlar balı olıp keçti. Tedbir 23 sefer ötkerile. Bu tantanada Qırım başı Sergey Aksenov da iştirak etti. O qayd etti ki, bu yıl Qırım sportçılar kene de muvafaqiyetler qazandılar. Olar umumrusiye ve halqara yarışlarda iştirak ettiler. Sergey Aksenov belli Qırım sportçılarını mukâfatlar ile taqdirledi. Могу сказать, что, конечно, спорт недофинансирован. Вот я с учетом последних трех лет для себя тоже выводы сделал. Считаю, что недостаточный объем финансирования выделяется, но это и наша недоработка. Но думаю, что мы совместно эту ситуацию поправим. Во-первых, мы договорились сейчас с Евгением Анатольевичем, соберем до Нового года еще президента федераций наших, посмотрим, кто за кем закреплен по федерациям. Я еще переговорю с бизнесом социально ответственным. Найдем варианты, как помочь и из внебюджетных источников нашим спортсменам. Но в то же время вот с Игорем Николаевичем Михайличенко мы там программу проработали. Сейчас посмотрим весь график соревнований по всем видам спорта. Постараемся поддержать вас всех без исключения. Aqmescitte güzellik ve istidat konkursı keçirildi. 3-ten 15-kece yaşlı iştirakçiler Miss ve Mister 2017 unvanını qazanmaq oğrunda küreştiler. Kim ğalebe qazanğanını mühbirimiz Leylâ Vicat bile. 12 yaşlı Anastasiya evel de güzellik konkurslarında iştirak etken edi. O, er kesni ayrette qaldırmaq içün afro-brazil arbiy sanat azırladı. Qız bu sport çeşitinen 4 yıldan berli oğraşa. Я думаю, что соперников у меня много, так как девочки все красивые, все спортивные, умные. Так что я немного волнуюсь. Moda ve stil ne olğanını bu iştirakçiler balalıq çağından yahşı bileler. Amma bu balalar podiumda eminliknen adımlaylar. Jüri azaları ise tek tışqı körünişke degil, olar sanada özüni köstergenlerine de qıymet kesecekler. Для маленьких детей труднее всего, потому что они понимают, что это мероприятие, они понимают, что это интересно, но не, они не до конца понимают, чего от них хотят взрослые. Böyle yarış birinci kere ötkerile, iştirak etmek içün er kes içtimaiy ağlarda istek bildire bildi. Nominatsiyalar da çoq. Teşkilâtçılar aytalar ki, böyle konkurslarda iştirak eterek bala öz icadiy ösüvini numayış ete bile. Мы планируем проводить данное мероприятие каждый сезон, а в конце каждого года подытоживать и выводить самых активных, самых талантливых деток нашего Крыма. İştirakçiler öz icadiy çıqışlarını köstermekten evel pek eyecanlandılar. Balalar 100% bar küçnen tırışalar. Jüri azaları içün de ğalipni seçmek qıyın oldı, bahşışsız de bir kimse qalmadı. Ya prosto staralась и думала, что что у меня все получится. Мне понравилось участвовать в конкурсах. И спасибо моему учителю. Bahşışlar, yarlıqlar, sertifikatlar, iştirakçiler bularnı episini qollarında tutıp olamaylar. Eglence programması, soñra fotosessiya. Bu konkurs er yıl keçirilecek, dep planlaştırıla. Lilâ Vecat, Akim Bekirov, Millet içün. Qırımda 2017 seneniñ jurnalisti adlı konkursnıñ neticeleri çıqarıldı. Er yıl berilgen mukâfat ile taqdirlenüv Aqmescitte keçti. Eki mukâfatnı Millet telekanalı elde etti. Sobıtiynıy reportaj adlı nominatsiyada eñ güzel haberlerniñ alıp barıcısı mühbir Lilâ Vecat oldı. Müellif leyhası, yani avtorskiy proyekt nominatsiyada ise birinci yerni Elvina Memetova qazandı. Для меня лично это большая честь представлять крымско-татарский телеканал на таком всекрымском уровне. Это победа, победа телеканала «Миллет». Çoq sağ oluñız всем. Это только начало. Благодарю телеканал «Миллет», руководство нашего замечательного телеканала. С помощью Крымомании мы показываем, какая у нас замечательная родина, описываем наш красивый живописный Крым. И я уверена, что таких наград в нашем арсенале будет еще уйма. Eñ güzel 24 jurnalist öz mukâfatlarına nail oldılar. Bu Первый Крымский, Крым 24, İTV, FM telekanallarınıñ mütehassısları oldılar. Millet telekanalınıñ mühbirleri eminler, bu soñki mukâfatlar degil. Yaltada milliy süslü sanat ustalarınıñ sergisi taqdim etildi, bundan ğayrı bayram kontserti teşkil etildi. Mında icadiy kollektivler iştirak ettiler, merasim Qırım Cumhuriyetinde Azerbaycan medeniyeti künlerine bağışlandı. Onı Halqlar dostluq evi teşkil etti. Этот праздник, он консолидирует, объединяет, напоминает о своих корнях. А мы горды своими корнями, своими э, духовными, национально-культурными э, ценностями. Мы рады ими делиться со всеми, э, с представителями других народов, поскольку это ценность, это мораль всего нашего, э, скажем, общества. Böyle bayram kontsertleriniñ keçirilüvi yarımadamızda epsi milletlerni birleştirmege yardım ete ve em de halqlarnıñ tarihını pekite, degen fikirdeler teşkilâtçılar. В Крыму есть взаимопонимание между проживающими народов и однозначно поддерживают друг друга. Мы сегодня возложили в начале открытия мероприятия сегодня в городе возложение цветов. Это символично и гордо, потому что есть такие герои, которые освободили город Ялта. Ну и город Ялта, как всегда, принимает тепло всех гостей во всем мире. Bugün Aqmescitte Krımsport dep adlanğan sport mektebinde tantanalı sürette bediy gimnastika boyunca yarış açıldı. 180 yaş gimnast zarif bir sport çeşitini taqdim ettiler. Ğalipler endi yarın belli olacaq. Это наши традиционные соревнования. Мы их проводим уже на протяжении 20 лет. Э, скажем так, это как подведение итогов за полгода. Baş idmancı em de mektepniñ baş ğururı aqqında haber etti. Bu nevbetteki sefer Qazanda bediy gimnastika boyunca umumrusiye yarışında çempion unvanını qazanğan Nona Nyanina. O Rusiye cıyma taqımına kirdi ve memleketniñ on eñ küçlü gimnastkaları sırasında yerleşe. Хочу сказать огромное спасибо Бальбеку Руслану Исмаиловичу, который поддерживает ее уже второй год и финансово, и морально, очень верит в нее, э, поверил в нее. И, конечно, без этой поддержки мы бы, конечно, не вывели ее на такой очень высокий уровень. Şimdilik bu episi malümat saat 21.30da ise kelecek haberler informatsion programmasını Nariman Tarsinova ile qaçırmañız. Yarınğa qadar sağlıqnen qalıñız.